Turagira nk'uko umutama. Reka abafise amahera uca usanga bikora biruka amafaranga. Oye, na business Bakirwanga n'amafaranga. No kurota barota ifaranga. We. Ariko rero Turacishamo akanya k'urukundo. Kuresha. Niyo sawa. Ahagaze muri umugenzi. Shaburya jewe kigacamo jewe kureba muri ziriya modoka mfise. We, ndazi kuti doga wewe. Basi petit yawe je nshaka uzoca ukora ubutaxi mw'ibarabara. Nanje reka aha twashize aha ni ku rupangu iwawe. Hanyuma kamba. Ushika kwinjira aha ni nk'iwacu, ni nk'iwacu. Amahera je ndibaza urayafise, amahera nayo. Naho umusororera nta ngorane ndarama. Ndarashiremo ngayo. Yewe, ku mahera. Abana je nzohava ndamutwara umunsi umwe Dubai uhabone. Turantwara, reka je nigumirira hariya igaruke, nta handi ndaja, nta handi ndagenda. Dubai sinzi ngo hameze uku. Wewe wirwa wifatira indege, nanje warantaye ubuzima bwa nkamuzana no ku mudemu uno munsi kutantwaye ga jena. Twariganye, ndabizi. Twariganye ariko ntumbona. Ucurata amashuri. Oya, je vya ubuzima bwarase. Wishinga kuroba. Tuzoroba mungu mugabo ubu noronka umuntu wari Dubai yoca nige. Aha rero twashitse hodi ku basore. Oya, vraiment Imana yishura nukuri. Aha anje ndongora directement, amahera ndafise, iki ndafise, aho gusa asha turabye Imana ikora. Amahoro sose. Safi. Umviriza, nimwe mwabumaze sasa gute gute? Sawa. Umviriza rero soso, gisasa. Asi? Gisasa cyabonetse. Umviriza, kimwe wantuma nagikoze. Je numva mushushu byo ngo ni. Umviriza, namuronkeye ikintu bika umuceri, ntazosubira kuko Abandi bana. Umviriza, umviriza rero, ikintu cya mbere Mana. Uzonyibuke. Mbega mbega mbega. Umviriza soso, uzonyibuke cyasha uzombera icyabona. Mana, soso wakarose n'umuceri. Umviriza. Mwana office. Oya. Imana Yama muri Amerika. Oya. Umviriza, si ibintu binyegeje, namushikanye ara ngaho mu Wa? namushikanye. Soso right. Uno munsi. Right. Umviriza, amahera afise ararenze, naho namushikanye ari ngaho. Turamukura mu cyuma. Yo, umviriza. Jya kukura. Cyo niwo wahaye. Ariko arambesha ashaka ko yaronse umuceri. Umve ngo amwaka 10 000, wabonye mama 10 000, amahera afise ni menshi. Soso dose umumbariza ko afise umugenzi, nanje urazi ko turabagenzi. Bajya bafise abagenzi benshi, ahubwo reka tureke guteba, tunyaruke umurani ari aho hanze namushikanye. Maturindire wewe. Wewe Sawa, ndaje. Uraza. Ndaje. Asha, umviriza. Mana, abandi bana. Abandi bana. Namushikanye iboga y'umusore. Mana wanje. Uzonyibuke gusa. Umve. Uzonyibuke, namushikanye. Ati? Namushikanye, uzonyibuke. Wamushikanye. Kera. Ati? No kumagana sa nabi mu maso. Uzoneza n'ukuri. Umushatsi wasokoze. Wasokoze. Biri gute? Ndabira. Ubona, ntabona jewe guhamara mama. N'uyu. Uyu. Aho waguyeko. Uyu arahana ifuku. Eh? Uyu. Sha, muhungu, mbega ujya mushika afise imyaka ingahe urya? Reka kumugaye umuntu. Ujya mushika afise imyaka ingahe? Abakobwa, jewe abakobwa ndababwira, ugufatiraho ni wenyine. Umviriza, mushira mushika we yabuze. Jewe ubu nyene w'urutwe ubu jewe ni ntaye. Bose. Jewe. Mumbabarire bose, si jewe vraiment, mumbabarire. Eh, ndakubwije ukuri, aha ni wowe rirya. Uyu jewe ubu. Reka reka kubukora ku mutwe wiwe. Ubu w'urutwe jewe natwareha jewe. Bose, umbabarire bose, si jewe, si jewe. Umve, areha n'inyundo, mbega ni bwa bundi bugira We ibiharage. mureka Bwa bwoko kugaya bugira namwe ibiharage. abakobwa Urabibona? aho urabizi we. Jewe. Ntavyuzi we, ntavyuzi. Eh? Reka. Ewe, ubona turasi. Ndaba. None. Ndaba, je turasi. Aho rero. Sibi ndaba. Ndaba neza. Bose wihanga bose. Hano, Bose wihangane, bose, bose wacu atavyazi. Umviriza. Bureka gusuzugura umuntu, bureka kugaya umuntu, si wamuremye. Umviriza. Je nagutumye umusheri avyibushe, uravyumva? None avyibushe gute ubu? Avyibushe Ntavyibushe. nka ntoseya, uravyumva? Yo. None ubu ariho ukuntu. We wahombye. Eh? We mwiteshe. Mwiteshe. Raba urore nye. Reka kumufata nabi, umuntu utaremye wewe. Ifundi zubu zavyibushe. Ifundi ifundi. Ntazobura umuntu amurondera ashe. Wewe uguma uyayata ngaho. Umviriza, wowe bagutumye miso yikore nkuko wayikoze. Bayigutumye. None soso, ivyo ni ibiki bro? Mubwire. Jewe soso naje kumutembera nibaza ngo nta ngorane nza gutera, none ndaba ndashitse mu kanya n'induru gusa, habaye ikiga abantu? Umviriza, jyawe namutumye ndondera umusheri. Urabona umuntu yazanye ko nareba. Soso. Raba, raba. Soso, genza make. Umviriza. Genza make, mukobwa. Ubona ubu tubyaranye umwana. Ehe, raba. Ubona uru rutwo rwocyane. Tubyaranye umwana. We mureka mureka gusuzugura. Reka namara akantu Mubwire, gatoje. mubwire. Soso, turabagenzi. Yego. Soso, uri umukobwa, reka kuba ubwaye umuntu, kuko we nta kintu na kimwe wigeze urema. Uyu ni umuntu, si umuhungu. Umviriza. Wowe uri umukobwa. Nawe warabuze mutwara. Jewe narabuze iyo aza kuba yatumereye jewe nakwereka icyo umwana wo mu muji akora. Ngo umuhungu reka. Bana bo wigira abanyeshamba ngaho abo mu muji babo. Arega abandi barabizi. Yaza kumbera wewe ingorane. Umugwaze nk'uyu. Mutama wubahwe. Jewe. Wubahwe. Mwagwa n'ubu. Uzoza uragenza. Kontinere za frigo zamaze gushika. Aho kwa Ndadaye kuri aéroport. Umviriza, bwira petit frère Fredina, umubwire Fredi ati wana grand frère wawe ati genda ukurikirane zirya kontinere. Wambwiye ko ari 8, wambwiye ko ari 8. Eraba ya frigo, kontinere ama écran plat, kontinere ama ventilateur. Oh, okay, so ama Mama akaba ari jewe. Nuko mwihuse gusubira i Dubai. Rindira, rindira, umpa nashaka petit frère ejo azofata indege aje mu Bushinwa. Urumva? Kuri mu bosi wiwe, oya, banza ujya ntiwabona. Rindira cyane. No gusobanurira. Niho waraguha agakarito ka MTN, ndabura ntundaje. Rindira, ndaje mu kintu cy'amasaha 6, kuko jene nakubitiye Makamba, nakubitiye Makamba kuraba ari agahungu nyene, agadogo twiganye nyene, ubuzima bwawe bwananiye nyene. Nanjye naranyibuka, Kaduna aranyibuka. Ari dirine namuhaye none. Asha yabaye ingoma. Ndakubwira gutelefona. Tekana. Sawa, rindira turavugana. Ndashaka, ndagukunda n'ukuri. Eh? Ndagukunda n'ukuri. Manzure. Umviriza, wowe uriha n'ifuku, wowe uriha n'inyoni, wowe uriha na kafundi. Ntumwegere. Ewe. Ntumwegere. Ewe, désolé sha. Yabikubwiye nta prise. Umve, ari prise ngayo ubona. Nta prise bazanye. Nta prise ngaha. N'ukuri ndasabye. Nawe uri prise, nawe ungende na chargeur. Ndagukunda n'ukuri, ndagukunda. Ukunda nde? Ndakunda abantu b'inzobe nka nyamwema jewe. Ego kweri, naho ndiha nk'ifuku na cya twakunda n'umuntu w'inzobe umenga nagawe kakamara amasembe. N'ukuri mbabaye. Ewe, désolé sha, sinkunda n'umuntu afise amaso umenga n'umunyamwema. Ala hu, uranzi jewe neza wewe, je nakuravye, ndakuraba sha, naje ndihagarara kuko sumba baribari, eh. Soso, rira wihanagure, mukobwa. Sister, bite? Ni sawa. Ego sha, nitwa bande? Jewe nitwa Shasha, mvuka ngaha nyene. Aha kuri centre Makamba. Nuvuka? Eh. Ya shasha, ndishimye cyane sha. Hari amajambo wapfutse yankozeko. Ubundi kandi turakwiye kuvuga neza. Sha, Bibiliya nivuga ni umugore w'ubwenge yubaka urugo n'amaboko yiwe. Wibuke ijuju nawe agusamburira. Urumva sister, ni ukuri amutangira nk'uyu urubatse? Yo, jewe n'ukuri sinubatse. Ahubwo ubanza nimba ushaka kumbaza ku bintu by'urukundo, usanga ari wowe Imana yari yandindirije. Sister, ubu kwandika nimero yiwanjye? Yo, n'ukuri nta kibazo, uzimbwire. Ngafise agatelefone gatoya, ndi muntu we. Inzira z'Imana zirenga ibihumbi. Nibutse Gato akanimero kabyara sinabera akanyoni. kibagira. 75 565 070. Iyo niyo WhatsApp yanjye. None ntuze we umpaye WhatsApp nkoresha agatelefone tubigenda. Ah, uzonelefonera pasa. Ah. Hama ego ndashaka ko unsangira ibijumba. Yego n'agati mwana urakoze ngira nje Bujumbura sasohoye. Sacha, Same. Saso ihangane. Umika. Nahereye kera sha bwa bundi sha sister ni ukuri akira. Ayo yose. Déplacement n'amayinite. Kari menshi. Icyo ndabona Aha ntawe unyirukako yo kateye ubwoba aya mafaranga. Ndabona nk'ijana. Yo ni menshi cyane. Arandi nasize mu muduga. Oya. Hama, Murakoze. musigare. Mwebwe murakoze ntawe baherekeje. Sigara murahanura ibyo bijuju. Oya murakoze cyane. Imana iraguha ikayimanuza kandi ikibuze inkware kivumbukana igihuna ngo waramutwaye bose. Ewe. Twigire. Wazanye kuri irya. Oya sinarinzi ko ameze kurya mugabo urabona ngo naho Nanakarabye ku maguru gafise ibitsaka kona. Kara kabu yicuka ariko hirya mboga rurose yanyene iragara. Uterere. Mutagatifu.